Siticondze tento takho, siticondze timfihlakalo takho. Nkosi siyathandaza. Sisite Nkosi usigcine usilondolote. Nkosi kule nkonzo usiphumelelisele yona. Mithandazo yethu yonke Nkosi isembi kwakho. Sibonga kutsi wena Nkosi uthumele ingelosi babe iyakhongetela babe ibuyisela kuwe wena Nkosi imithandazo yethu uyayiva uyayiphendula. Siyakubonga Nkosi. Sibonga nelivi lakho Nkosi losewusiphe lona lingumangaliso liyimistri. Nkosi siphansi kwalo sithinta amathanda Nkosi sinciphe kukhule wena ngetikhatsi tonkhe. Sithandaza egameni likaJesu Kristu umhlengi wethu nemelusi wethu lomuhle. Amen. Amen. Ngicela sivule ku Second Kings chapter 6 kuhleli kakhulu ihleli kakhulu le ndzaba nenhlitweni yami ngivuke nayo Bese uyangifundzela from verse 1 to 6. Ngalelinye lilanga kwesuka licembu lebaprofethi laya ku-Elisha labengumholi walo lafike latsi, Buka lapha, le ndzawo lesihlala kuyo lapha embi kwakho seyincane kakhulu. Sivumelene sihambe sivumelene sihambe Sivumele. Sivumele sihambe siye emfuleni iJordane siyewugawula khona tigolo, kute sitakhele indlu yekuhlala. Elisha watsi, Hambani. Lomunye wabo wamncenga watsi, Sicela mane uhambe netinceku takho. Elisha watsi, Kulungile, ngitawuhamba nani. Nembala Elisha wahamba nabo. Bahamba baya eJordane befike bagawula tikolo. Lomunye wabo watsi asagawula sihlahla, lizembe lakhe lanyomuka emphinini walo lagcumukela e-, ekhatsi emantini. Wakhala kakhulu watsi, watsi, Awu Nkosi yami, lizembe lebantfu bengilebolekile. Elisha wabuta watsi, Liwelephi? Watsi kube amkhombise lapho liwele khona, Elisha, Elisha wagawula lutsi walijika, walujika lapho beliwele khona. Lizembe lakhuphuka landanda. Amen. Lizembe lakho wawela izembe asagawula. Leli zembe kude lekangalati lizembe. Kude lekananjani? Lizembe lakhiwe ngensimbi futhi lizembe liyesinza. Lokusinzako is not so much lomphini. Kusinza ini? Lensimbi. Lenhloko yalo. Ha? Kuthiwa wathi asagawula. Kanti bagawula ngasemfuleni iJordani. Umphili inakho wasala nemphini esandleni. Lizembe lento lemcoka lekumele agawule ngayo yenta njani na? Yenyamalala emehlweni akhe. Eh? Kwanyamalala lokhu lokumqo li akusizembe ngaphandle kwani na? Uma kungumphini wodvwana akusilo lizembe. Kuze kutoba lizembe yini kufunakala lesihloko lensimbi. Ebazalwane ngifuna kulandza ngebukhulu baloNkulunkulu esimkhonako. Lo Nkulunkulu mkhulu noma binzile. Besiva kuthi uNkulunkulu makakhuluma kangakhipha lephimbo lakhe. Umhlaba wenta njani? Uyancibilika. Angakhipha leliphimbo lakhe emahlatheni kanjani? Ayaphundleka. Hmm? Angakhipha lo leliphimbo lakhe tihlahla imisidari entanjani iya iyasipuluka. Angakhipha leliphimbo lakhe timbabala tentanjani tiyatala. Ngithi mine lendzaba lesiyifundza namhla sibona kude liphimbo leliphumako. Kodwa sibona timanga. Kwanyumuka inhloko yelizembe yangena nti esitibeni emantini. Emfuleni. Kunedzaka lapha phasi. Yake yantanta nini insimbi na? Ngichaza bukhulu baNkulunkulu lona lekathi mkhonde mfana wami ngiyakuthanda. Ha? Kuthi mukhulu kude uthi de Jesu emava Jesu Luka chapter 1 verse 37. Lizembe ligqumkele emantini ya wakhala loya mprofethi wa lebeka inceku yena kunjani ya Elisha wakhala leli zembe akusilo lami bengilebolekile kube mane lami ngabe mhlambe ekhala kwami ngibuya nganeno kuthi ngidawuthenga leli ngingalithenga ngani ngingenamali ngilebole kona nami ngalithenga umnikati makathi ngifuna leli zembe lami lela ke It was a desperate situation lebekabhekene nayo ngalamanye amagama loya muntu. Angathi yini mzalwane lekulahlekele noma losengxakini ingxaki lobhekene nayo. Thatha lendzaba ubone emandla ebukhulu baNkulunkulu. Kuthiwa lo pro Elisha umprofethi wakha luswati. Akazange athi akubuye ini na akubuye letingodvo lebebatigawu no. Ngento nje lencane. Luzazana. Swati loluncane likuthintisa tindlebe kumntwana. Waligamula lolutsi, he? Walibeka la la bekathi liwele ngakhona. Imagine this great power. Emandla uNkulunkulu welizulu. Emandla aNkulunkulu lekakudala wadala mina wadala wena. Uma ukuNkulunkulu kude lokungenteki. Fundza uNkulunkulu akehlulwa lutho. Akehlulwa lutho. Ngemavi akhulunywa nguJesu. Awakhuluma kubafundi bakhe bacakekile. Kuthi impela kude lekatawufika ezulwini. Ngoba le ndzaba ilukhuni lena yekuyofika ezulwini. Wase Jesu ukhupha la ukukhipha lamagama lawo. Buka leli zembe lisenti lapha edzakeni selilahlekile sowusangene lo mnikati lona bekaliphethe lizembe lekobolekwa sengawenta njani nkosi yami? Lithini? Lithi khala bamba whatever inkinga lobhekene nayo yibike kuNkulunkulu lowantantisa. Sengathi ngiyalibona lizembe bazalwane, asuli-imagine. Uthi mbumbumbumbu babona ukuthi mbumbumbumbu kwangasemalaya abili. Mbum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 bu kwangase ngiyawuva lo msindo. Bema sebeme bonke sekuyekelwe ukugawula. Ngoba sekukhona lokhala kwemkhathisini wabo. Bonke sebabuke bani Elisha. Wasebenzisa into lebukeka phasi. Luswati. Luthi in fact. Luthi. Lesifundo lesisifunze uthi tekubulima kubukeka kubulima namhla nayitolo. Nkulunkulu akadzingi akuye kuze kusatohlelembisa tintfo abuyisele tintfo esimeni lesikahle lesingiso atilungise tintfo letonakele empilweni yakho empilweni yami akadzingi tinguzanguza tintfo letinkulu. Ngithi mina lizazana kwabekwa lona la itulo emantini. Iyake yantanta yini insimbi? Insimbi into lesinza especially izembe. Uyathi izembe uma balakhawo liyacija lapha liye ngekhule liye ngekhule bayifakele iron ibe yiningi ngala la litawungena khona. Kojalandanda. Mina ngicela ubita lo mntandisi wensimbi mina. Uthi mntandisi welizembe wensimbi. Eh? Wayidefeata ini igravity. Wayidefeata. Ngoba nawe mzalwane usahlelele kudefeat igravity. Uyabona lokukhonta lo Nkulunkulu umethembe umkholwe. Eh? Ngalenye ilanga kuthi lithi livi Jesu uyabuya. Kwakhuluma ingelosi madoda aseGalile lo Jesu lenimbona hamba ngalolu hlobo wa-adefeat igravity. Wenyuka bambona phakathi. Akazange adzinge indiza kuthi imthathe. Wenyuka. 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 Kuthiwa nathi na sitawunyuka kanjalo. Siyomhlangabeda emafini. Mhla ebonakala. Mthembe lo Nkulunkulu ungasatshiswa simo lobhekene naso. Unemandla lamakhulu, ngumntantisi wensimbi, isenti eludzakeni emantini, kepha yantanta lensimbi. Nalamuhla simo lobhekene naso nome ngabe sibulukhuni kangakanani, Lo Jesu lona utasilungisa. Yekela kulibala kunesa lesimo. Yenga thani Nkosi angikho la. Thutha. Angathi lokunye mhlambe kwakudlisa emahloni. Uyabona Jesu Ngicela ukuthi sibazalwane si-understand kuthi uma sewuhamba naJesu lenye i-test ukuthi kwenteke sigemegeme sekukudlisa ngemahloni empilweni. Uma uhamba naJesu naye wadliswa ngemahloni emncamlezweni. Wathuka wakhafulelwa wagwazwa wabethelwa. Sitawuhamba le ndlela lekayihamba. Indlela yakhe bonke labaya ezulwini bahamba phansi. Uthi Pawula kunelinyeva, lelinyeva it's meant ukuthi limdlise ngemahlombe. Angena aphume etivini temhlaba. Le pride icishwa kanjalo kithi thina bantu emhlabeni. Ukhonta bani wena ukhonta uNkulunkulu? Hmm? If you can withstand uthi noma ngabe sathi noma ngabe ngidlisiwe ngemahloni I will walk upright. Hambe ngesibindi. Unyathele ngesibindi. Ngoba yakho indzaba isesandleni saSimakadze. Whatever ingcinamba lobhekene nayo ma. KunaNkulunkulu lonemandla engitandisa insimbi. Kude simo lesibucayi kuye. Kude lokulukhuni kuye. Athi umhlabeleli konke kuyenteka. Mkholwe. Methembe. Mkholwe methembe. Lo mntandisweni lithi leli vi iyantanta insimbi ayibona ifloat. Wase uyakhuluma lo mprofethi Elisha. Lula sandla uthathe insimbi umhloko yani yelizembe. Uze kuchubeke ini na umsebenzi. Utawuchubeka wena endleleni. Utawuqhubeka kuleli khaya, utawuqhubeka uhlale kahle, ube nekuthula. Loku lokuhluphako sima kubike kusim. Wabika imfihlo yakhe wabika. How much more wena ubika kusimaka? Ubika yena kuye ngqo. Sithe Jesu wotani ku wotani ki nina nonke leli wotani. Usibi usi-invitele kuye. Asengefike bebabika kubaprofethi. Namhla sesibika kuye direct. Latsatshula umhewu inakho njani alikhethini ethempelini. Kwathiwa la bekungangenwa khona wonke umuntu angasale atingenela. Atotikhalela. Bika kuye. Lona lowakhuphula insimbi wayintantisa yambamba yambamba isimbi emantini yabonakala bayibona bonke walithatha wawuthatha wasithatha lesihloko saleli wachubeka nemsebenzi setawuchubeka kude lokuphelile uNkulunkulu emandla unawo ekusigucula simo sakho lolokukhalisako lolokukhathatako lolokuvisa buhlungu lolokukulimatako kubike kuye yena unemandla ukukulethela ijoy back utive kusengumuntu ngiyaphila ngiyaphefumula lolo kucetha umphefumulo wakho lolo ucethe amandla kulide lelide emehlweni akhe wena timikise kuye ulingisele inceku le amen amen timikise kuye ungakhathateki unemandla unani unemandla unemandla lo nkulunkulu akahluleki Jeremiah 33 verse 3. Jeremiah 33 verse 3. Ngibite ngitakuphendvula. Ngikutjele tintfo letinkhulu naletingaphenyeki. Wena lo That's all you need to do, mzalwane. Bika indzaba yakho kuJesu. Bika indzaba yakho kubani? Jesu. Umtantisi welizini. Umtantisi wani? Umtantisi welisele. Bika indzaba yakho kuJesu. Kude lokukhulu. Kude. Ha? Lolo wavala imilomo yemabhubesi. Lo wavala ini? Alanjisiwe mzalwane. Beka indzaba yakho kuJesu. He's the ancient of days. Mdzala uNkulunkulu kulomhlaba. Mudzala onke ama incidents lenteke kulomhlaba uyawati. Ngeke azahlulwe inkinga lehlela wena. Bika. Ingako insimbi means nothing kuye. Kithi thina bantu ayintandi insimbi. Soze futhi yadanda yandanda. Kuyenda njani? Iyandanda. Iyafloat. Amen. Amen. Iyandanda. Iyaqubuka. Noma ngabe sekujule ndokungakanani. Yayisekujuleni yayiphasi isenti yelizakele. Wayiqubula. He? Angiyati inkinga yakho kusuke uyibona inguza nguza lengakanani emehlweni akho. Mhlawumbe uyibona iyintsaba. Forget about that. Lomnye udeep etikwenetini. Forget about that. KunaKristu. Bika kuye. Bika kubani? uKristu. Bika kuye. Awufunze leli verse kuDaniel chapter 7 verse 9. Ngiyathanda. Ngathi ngisabukile, tihlalo tebukhosi tabekwa ngabononina. Lophila phakadze naphakadze wahlala kusakhe. Uphila phakadze naphakadze lo Nkulunkulu lona lekakubitele ensindzisweni. Neke aze akuyekelele. Uyakuthanda. Ngulophila phakadze naphakadze. Amen. Fundza verse 13. Khona lapho. Embonweni wami wasebusuku ngabona embi kwami kwakume umuntfu labenjengendvodzana yemuntfu abehla ngemafu asezulwini wasondzela kulophila phakadze naphakadze. Uphila phakadze naphakadze lo Nkulunkulu lengithi thatha ichale ingqinamba yakho uyibike kuye. Uphila phakadze naphakadze. Ingaka khona kudandisa insimbi. Ngoba uphila phakadze naphakadze. Mbethu usona mdandisi wensimbi. He? Nayi challenge yami lengibhekene nayo. Nayi ingqinamba lengibhekene nayo. Uphila phakadze naphakadze. Verse 22. Kwadzimate kwefika lolophila phakadze naphakadze. Wakhipha sigwebo avikela labangcwele bakhe kulongetulu kwabo konke. Uphi? Ngiyambona yini lo Nkulunkulu ophila phakathi naphakathi? Mvikele. Mvikele. Lelo kuthi kutokubulala hey wena unga unganyakathi. Unganyakathi. Sikhona laphila phakathi naphakathi. Sikhonta lonjani bazalwane? Lophila pha Isaiah 43 verse 13. Sikhonta lophila phakathe naphakathe. Ngithi mina uvala imilomo yamabhubezi alanjisiwe. Ayivale. Uvale emathuna kufungiwe kuthwena utabungcwatshwa. Ngoba uyabona kugula uma kufika kufika kutokubulala. Uyajabulela kangawadi kugula manje. La ingaba sinalomnye baba uthi makedla mina egula ngikwati. Ngiyamangala umfati wami nje athi kuyagula kubuhlungu njani njani. Ngimbukele ubaba lo mdzala nje wazi wambusisa uNkulunkulu emhlabeni. Kunabantu abangakwati ukugula la emhlabeni. Sangikwati mina ukugula. Ngimangala nje ugula unani? Ngase sengiyambuta athe ye baba emasuku awutshele udlani wathi angisidli isinkwa. Phela ngifulawa nje angiyifaki la mlonyeni wami. Impela uqinile ulapha nakho njani emhloshweni. Uthe makayeswami kanje uyakhala senjani njani sawubulawa sisu awusangikwati ne ngisho inhloko angikwati nekuthi injani. Sha. Yathi uNkulunkulu nemandla onke manje. Angikwati noma wena ethi wena ukune ku yeyi wena bikela losindandisa insimbi lonemandla ekundambambisa insimbi ibonakala imbambe manje ithi bom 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 inyikanyika insimbi seyingetulu bikela yena ngilophila phakathe naphakathe abekhona tisekelo temhlaba lifundvwe kanjalo leli vi leli lena tisekelo temhlaba tingekho ha konke kukhona kwavela ngaye kude sine bantu siyethuka akethuswa lutho unemandla lamakhulu mkholwe umethembe dasibukela simo sakho sikagucuka huh? Lomunye uhlushwa indvodza, lomunye uhlushwa umfati, lomunye uhlushwa abantwana, lomunye yeyi wena bika kusimakadze. Bika. Bika. Uthi Nkosi ngihawukele. Nkosi ngihawukele. Uyathi enhlitweni yami sengihlala phasi kunena kunjani? Sasimfundzele lo Isaiah 43:13. Yebo, kusukela endulo solomane nguye. Kusukela endulo solomane nguye. Lotikhonela yena lo uNkulunkulu lona. Ha? Kwabikwa kuye insimbi esenjani seyigqumukele emfuleni. Uyicubula. Uyicubule. Ngaze ngakhumbula the valley of dry bones. Gucuka babantu. Akehlulwa lutho. Unemandla onke. Uphila phakadze naphakadze. Bekakhona tisekelo temhlaba tingabekwa. Awufundze. Kute longakhulula esandleni sami. Nangenta lutfo, ngubani longakujikisa lokho? Ngubani kangakujikisa? He? Wena unenkinga kubusaba abantu. Futhi wena wesaba nalesimo. Lobulowo indlolo mina. Anginalutho, anginamali, anginamsebenzi. Hey wena neyizwe. Hlala kusimakadze. Ungasesabi isimo. Hlala ethi asiyo satshiswa yilutho. Sihambe endleleni yenkosi, imithombo yamanzi yafunyana. Sihambe mtshele Sathane sangakusatshiswa nguwe Sathane. I know ukuthi neke tintfo tihlale tinje because ngikhonta lona lebekakhona lo baphila phakadze naphakadze. Hmm? Ngikhonta lotikho impilo yami wena wangathi itolo ngisahambe ebumnyameni. Ngithuthile lapha eSathane. Ungethembisile lona longisindzisile. Longinyomule emandleni ebumnyama. Wangehlukanisa nesono. Huh? Ha, sasikhula sihlabela mfundisi siwanse wasesina. Jesus wangithethelela. Huh? Wangisanctify, Jesus sanctified me. Sasitibala tono tonke tihlobo tetono. Huh? Uhlabele. Once I was a sinner, Jesus sanctified. Once I was a sinner. See, it's in sing glory, hallelujah. Hlabele. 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 Ngeke uhlale kunje. Ngumguqulo wesimo. Lusizi lento uyaguqula lapho kunelisizi khona alethe injabulo. Akukapheli ngawe. Akuzange kuphele ngalona lekalahlekelwa lisembe. Lagcumukela emantini. Noma khala, khala kwakhe kwaba short lived. Kwaba kwesikhashana ngoba imphendulo yabuya mase. Ikhona imphendulo methembe kulona lophi funza futhi lo Isaiah 43:13. Kulona lophila phakadze naphakadze. Yebo, kusukela endulo solomane nginguye. Solomane nguye. Kude longakhulula. Solo unalamandla ekuyibhu ekuyintandisa insimbi. Solo unemandla emathambo ekwabisela bengumuntu. Solo unemandla ekuvala iminyango imilomo yani yemabhubesi. Unemandla ekuvala ini emamoshana emathuna. Imilomo yemathuna lekhamisele. Ngoba uba sonesifo basibodokotela aselaphe kusho ukuthi wena sowukhanyiselwe yini imilomo yemathuna. Thani unemandla simakase kuyivala imilomo yemathuna. Nemandla mntandiswe nsimbi. Nemandla mntandiswe nsimbi. Singasuki kuye silingise Petro amati uthi unemandla kangakanani singasuka kuye wesiyephi ngoba kuye nemafe kuphila nemandla ngeke wena ngeke kuphumelele lokuhlanyelwe ngisathane empilweni yakho noma ukuhlanyele kubantwana noma neke kuze kuphumelele noma ukuhlanyele kuphi ehlotsheni neke noma ukuhlanyele kubakini noma ukuhlanyele etenakhunjeni kumakhele neke kuze kuphumelele neke methembe umbuke umthande ubike kuye ulingisele encebo iyabika kumuntu lo right wena nithi nena umuntu lo right in God Almighty in Christ himself buthathu lobungcwele phelele bezulu bu ready and willing kuthi kusive shithite lapha kule Jeremiah lesimfunze 33 verse 3 ngibite ngibite akutshengisa into etinkundla letifihlakele imfihlakalo le kuthi inizembe lingantanta emantini yini ngemandla loNkulunkulu lona lophila phakathi naphakathi Amen. Asikwe satshiswa ilunga.